Une vie simple dans un monde de fous. Vive la nature. Hein? Ah ouais, je suis bien dans ma nature, moi, les gars. Je vous jure. Je suis parti de Paris. Je regrette pas une seconde. Mais pas une seconde. Bon, c'est un peu en travaux. Hein. Pas longtemps, je viens de l'acheter le terrain. Il était en mode Amazon. Voilà. Mes premiers tomates de toute ma life. J'ai mis des melons. On va voir si ça marche. Je paye ni rien, je paye plus rien. Plus d'électricité. Si l'électricité, à part l'électricité un peu, l'eau, pas de loyer. Fuck up. Et c'est le double encore. Il y a la moitié, mais il est en mode sauvage.